Azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen ɣer tedwilt n yimferǧen n la JSK neɣ les supporters n JSK. Azul, lɛeslama-k, d Yidir waqila. C'est ça. Yidir, aseggas ameggaz i twacult-ik, i keččini, i twacult n Leqbayel merra, anda ma llan di rebɛa tɣemmar n ddunit. Tanemmirt. Aseggas ameggaz i yiɣriben, imuḍan, i wigad iḥemmlen JSK, ncallah. Tanemmirt-ik a Yidir, ula keččini aseggas ameggaz, keččini, d twacult-ik, akkit d wid i d-yettwalin neɣ i d-isellen i tedwilt-akini. D acu ara d-tiniḍ a Yidir? Tanemmirt-ik a Belqasem, d iyi-tefkiḍ afud igerrzen bac akken ad d-hedreɣ, bɣiɣ ad d-greɣ kan yiwet n tiɣri, akken yeɛnan seld iḍelli ass n lǧemɛa, tamezwarut n tmezwura, yessemlal Ṛebbi, yessemlal tasa deg uturew gar Bgayet d Leqbayel, Tizi Wezzu. Yefka-d Ṛebbi lweqt yelhan, yefka-d Ṛebbi adfel, yefka-d Ṛebbi lxir, yefka-d Ṛebbi tagmat, yefka-d Ṛebbi le fair play gar Leqbayel, ilemẓiyen n Leqbayel, Tizi Wezzu, JSK akked Absolument. Bgayet. Yurar ddabex akken iwulem lḥal d azedgan, d un grand fair play. Yessemlal akk tiwaculin, ad as-iniɣ tanemmirt igerrzen. Afud igerrzen mliḥ mliḥ i Mellal, il a donné un exemple qui n'a jamais été fait dans le monde entier, zeɛma ad iniɣ nekkini. Yuli s ubernus, s ubernus n Leqbayel, à la tribune, yeqqim d les spectateurs, yettṛeǧǧu-d syenna. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik, ḥaǧa i yessefraḥen mliḥ mliḥ. Tin yernan ɣer-s, ad iniɣ afud igerrzen i kunwi, les journalistes, i wigad akk i ɣ-d-yesɛeddan akk lmucni à la télévision deg uxxam-ik n waya. D lḥaǧa i yessefraḥen. Attan tura JSK, Allah ibarek. Tuɣal-d s ufud igerrzen, s ugmuḍ igerrzen si Beccar. Tadda-d Bgayet. Ad truḥ ar Belɛebbas, ncallah, ilaq s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Akken i d-yenna Mohamed Belqasem. Merci, merci. L'équipe-agi n JSK d ilmeẓyen, d imecṭaḥ, meẓẓiyit, ur sɛin ara l'expérience. Ilaq ad s-rsen pied sur terre, ilaq ad yili yid-sen, deffir-sen. Mačči ma texṣer kan ad tt-nreggem. Absolument. Ma texṣer i ɣ-ḥwaǧen. Ma texṣer i ɣ-ḥwaǧen, ncallah ur tettili ara lexṣara. Ncallah. Kan d udem igerrzen, udem icebḥen. Aselmad-nsen, aɛṭah ṣṣeḥḥa, atan ixeddem lxedma-s akter n wiyaḍ. A wi yufan ad tkemmel akka deg ubrid-agi, lɛali nekkni deffir-s. Ncallah, d ayen nettmenni. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-ik a Yidir. Tanemmirt. Nniɣ-ak tanemmirt-ik. Merci pour les encouragements, pour tout le monde. Tanemmirt-ik. D ayen illan, d ayen illan a Belqasem, kunwi, s kunwi ara nettwali, mer mačči d kunwi ur nettwali ara. Ah, ben, nxeddem lxedma-nneɣ. D lwaǧeb-nneɣ ɛla kulli ḥal, on fait ce qu'on peut. Voilà. Aɛṭakum ṣṣeḥḥa, ad ig Ṛebbi, ncallah, truḥ ar Belɛebbas, ad tuɣal s ugmuḍ igerrzen. Ncallah, ncallah. Ad nuɣal ar l'Afrique, l'Afrique aux Africains, ncallah. Absolument, ncallah. Ah, bah, merci. Merci pour l'appel. Oui. Kan ad s-nelḥu JSK s leɛqel, kan s leɛqel. Duga, duga, ncallah, ad tuɣal akken. Ǧǧiɣ-ak lehna a Belqasem. Tanemmirt-ik a Yidir. Ar ubrid nniḍen, ṣaḥa. Merci. Ncallah, ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ. Ṣaḥa, merci. Merci. Allô? Allô? Msa lxir, lɛeslama, aniwa? Allah yeslam, Lḥusin, Lḥusin toujours. Lḥusin, Lḥusin At Ɛebdelmumen, yak? Lḥusin At Ɛebdelmumen, lɛeslama-k a Lḥusin, ça va? Labas, lḥemdulillah, kul ma la bxir, kul akka xir. Ça va, lḥemdulillah, aql-aɣ. Awa, awa, yumayen-agi la wa ifareḥ, nnayer-agi la wa ifareḥ. Wallah, terwam adfel, terwam lferḥ. Xaṭer a xuya Muḥ. Oui. Le 2 janvier, Allah ibarek, d nhar udfel, aseggas acebḥan, aseggas amerbuḥ. Ncallah, ncallah. Nekkni, uma kullec ncallah. Ncallah, iwet dinna wedfel ɣur-wen? Iwet a xuya, ɣur-k akken nruḥ ɣer lmatch, muqel akka, kufiɣ ara, quand même tameddit, nruḥ-n, nruḥ-n, yefreḥ, Allah ibarek dinna. Lliɣ i lestad, lliɣ daxel sur le terrain. Ur walaɣ ara, ay tura kini parce que di berra ageffur, wayeḍ a gma, maɛlic. Ucbiḥ-nni-nneɣ iruḥ-d ɣur-neɣ les tribunes. Voilà, voilà. Ah oui, oui. Twalaḍ dinna, twalaḍ dinna? Ah, walaɣ-t mliḥ, mliḥ s ubernus ccebḥan, acu mbeɛd i qqimeɣ, parce que mačči weḥdi, ma huwa lferḥ, on est très content gar watmaten-nneɣ. Bien sûr. D lɛali. D lɛali, ad tt-isdum Rebbi. Ilaq ad d-tuɣal akkagi. Ncallah. Ilaq ad tenregistriḍ. Ad tenregistriḍ, ih. Anɛam, anɛam, akka, Allah, xuya Muḥ, nekkni, ad nerwu lferḥ, on est très content, c'est le match-agi, le début de le retour. Ah, bah, nerwu lferḥ, parce que ẓriɣ nekkni d lmatch si Beccar. Oui. Nekkni dagi gar watmaten-nneɣ nerbeḥ 1-0 toujours. Ncallah nruḥ ɣer Belɛebbas, pourquoi pas de trois points. Ncallah, ad truḥeḍ, ad truḥeḍ ɣer Belɛebbas, ad truḥeḍ. Ala, ala, nekkini d lkumerṣ, anwa ara lkumerṣ, aql-aɣ kan dagi deg At Ɛebd Lmumen. Oui, oui. Hada lɛali, Tizi Wezzu, nettruḥu ma dagi, ibeɛd lḥal. Oui, oui, d ṣṣeḥ, bien sûr. Llan watmaten-nneɣ ay ikecmen dinna di Belɛebbas, mačči d aɣbel. Llan wid yellan dinna, ih, llan wid. Anɛam, anɛam, ad ig Rebbi la Kabylie kul mkan. Amek di l'Afrique, di l'Afrique llan Yeqbayliyen, llan di Belɛebbas, neɣ di Mestɣanem, neɣ di Bumerdan, llan akk Leqbayel, Allah ibarek. D ṣṣeḥ, anda truḥeḍ ad tafeḍ aqbayli. Anda truḥeḍ ɣer ṭṭerf n ddunit ad tafeḍ aqbayli. Nnan-k yiwen uqbayli iruḥ ar Legniz. Imi yewweḍ ɣer dinna, iruḥ ɣer yiwen ukarfur, iwala yiwen upulisyi dinna. Yebɣa ad t-yesteqsi. Yebɣa ad t-yesteqsi. Akken yewweḍ ɣer dinna, yeɛweq amek ara yebdu lehḍra yid-s. Dɣa yenna-yas, "Do you speak English?" Dɣa ixẓer-it, yenna-yas, "D acu teḥwaǧeḍ a mmi-s n tmurt?" Yeɛqel-it. Ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Kul mkan, anɛam. Akka, xuya Muḥ, tamezwarut, ad henniɣ yennayer-agi-nneɣ, aseggas amerbuḥ, ay yernan angalu umaziɣ. Ad ig Rebbi d yennayer amerbuḥ, d aseggas amerbuḥ. Ncallah. Medden akk lkulli, surtout, surtout, surtout arrac-nneɣ, la JS Kabylie. Akked kunwi dinna. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Lḥusin. Aseggas amerbuḥ daɣen i warraw-iw di lɣerba. Ncallah, ttsellim fell-asen akkit, ma tebɣiḍ ad tsellmeḍ fell-asen, yiwen yiwen. Aya, akka si Lḥusin, bqa ɛla xir. Kunwi syin, nekkni syin, a xuya Muḥ. Ṣaḥa, rḥem waldik. Merci a si Lḥusin. Ṣaḥa. Ṣaḥḥit a xuya Muḥ. Allez, bye bye. Bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Mselxir, aniwa d-isawlen? Nekkini d Nabil si Larebɛa Bni Musa. Ala, sslama-k a Nabil, ça va? Wallah, labas, lḥemdullah, kunwi ça va? Ça va, lḥemdullah. Ẓer amek i d-iketteb tilifun-inek, imi ara d-ssiwleɣ, iketteb-d Moni neɣ Mona neɣ quelque chose comme ça, hein? Ah, naɛam, naɛam. Voilà, c'est pour ça i k-id-qqareɣ. Mačči ḥaca kečč, aṭas i d-issawalen, ad d-ibin yisem, netta mačči d winna mbeɛd, balak c'est quelqu'un i l'a enregistré zik. Voilà. Yak ça va? D'accord. Wallah, lḥemdullah. Ad wen-iniɣ aseggas ameggaz yakk i JSK n Leqbayel, Lezzayer merra. Tanemmirt-ik, merci. Ula nekkni aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz yakk i Yizzayriyen. U daɣen nbarek lerbaḥ-agi n JSK. Oui, absolument. Daɣen surtout, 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 Si Lmennad, l'équipe yakk i yellan yid-s, am Ɛibud, am yakk les dirigeants, yakk le staff, yakk i ten-yettabaɛen. Oui, oui, merḥba s sslam-ik. Vraiment nefṛeḥ. Ah, bah, walaɣ-d ṛṛuḥ, walaɣ-d ṛṛuḥ n yeɛnan taqbaylit, kullec taqbaylit, tamaziɣt, am yeɛnan Lezzayer, am yeɛnan terra-yaɣ-d ṛṛuḥ, yeɛni kul yiwen ad yettnadi d acu ad yexdem i tmurt-agi, d acu ad yexdem i laṣel-is, d acu ad yexdem i tmaziɣt. Ah oui, tuɣalin ar ubrid d lɛali. Vraiment, c'est un plaisir, c'est un plaisir ma twaliḍ irgazen akka, yettxemmimen i tmurt. Absolument. Yettxemmimen ad d-ifk ayen yelhan, ttṣwira yelhan, lḥaǧa yelhan i tmurt-nneɣ. Ad d-ifk l'exemple diɣenni. C'est un exemple, c'est un exemple. Tura ilaq ad nili conscience. C'est ça, c'est ça. Ilaq ad nili conscience di kul ḥaǧa, di kul ḥaǧa. Mačči kan di cwat daɣen. Les dirigeants-nni am uqbel neɣ am sport nniḍen, am le judo, pourquoi pas, la Kabylie tettwassen di judo. Absolument, oui. JSK tettwassen s judo, hein. Ah oui, oui. Tous les sports, pourquoi pas. Malgré mačči d wigi balak, wigi ɛend lfut, yeɛni, ad d-rkren daɣen irgazen nniḍen, ad dhun d wayen nniḍen. Absolument. Ad dhun d sport nniḍen, ad d-sbanen sport nniḍen, yeɛni tous les sports. Oui. D awal lɛali. Ya xuya, ya xuya, ncallah, ncallah, siwa lxir kan ad d-yasen tura, surtout ma kan d lɣaci, ccab, ccab, yekker-d ccab, il est conscient i tmurt-is, siwa ayen yelhan ad d-yezzin i tmurt-agi, ncallah. Ncallah, ncallah. Neɛya, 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 aṭas, aṭas ara lexsara di lexsara, ara ahuddu, ara taɛdayt i yettilin gar-aneɣ. Tura yewweḍ-d lawan balak, Oui, balak dayen, ad nemcam d atmaten, ad nemcam belli nesɛa yiwet tmurt, ur nesɛi ara tayeḍ. Ad nemyeɛqal d atmaten. Absolument. Yenna-yak, yenna winna, ad nemyeɛqal d atmaten. Ad nemyeɛqal d atmaten, ad nemyeɛqal belli nesɛa yiwet tmurt. Yiwen n l'intérêt nesɛa. On est obligé de L'intérêt-nneɣ, tamurt-agi ad tili bxir ɛla xir, ad tili zeddiget, ad tili deg ifassen n warraw-is n ṣṣeḥ. S wacu i d-yettas wayagi? S tegmat, s umḥemmed, s umsefham, xas nemxalaf, mais nemxalaf ɣef lxir, nemxalaf akken ad nexdem lxir. Kečč ad tnadiḍ lxir, nekk ad nadiɣ lxir. Ilaq ad nemceham kan. Ah bah, tanemmirt-ik, merci. Yeɛni, vraiment, Ccix Mellal-agi, il a fait un geste. Oui. Je pense, wid iɛeqlen, wid iḥemmlen tamurt-agi, icuk-it aṭas lɣaci. Absolument, absolument. Iruḥ, yekcem d les spectateurs, yeqqim yid-sen, inezzeɛ le match dinna, am netta am wiyaḍ. Ah, c'est, twalaḍ, ben oui, la modestie, les supporters, pour calmer les supporters, absolument. Yeɛni, le geste-nni ihedder-d aṭas n leḥwayeǧ. Absolument, là, aṭas n leḥwayeǧ. D acu kan daɣen, isemmeḥ-iyi kan, yeɛni, di ssewwat, les dirigeants, neɣ Ccix Mellal yettabaɛ-d l'émission-agi-inek. Ncallah, ad ssiwḍen lexbar, ma yella win s-ssiwḍen, ma ad t-id-nini. Ad s-nini kan, ad s-nini kan ad ikunṭruli iman-is, ma yella ad ihedder. Oui. Ma yella ad ihedder akka di les médias, neɣ di lqelya, il faut attention. Ad yettḥadar. Parce que llan kra n lehdur, yezmer tura am lmatch-agi n Belɛebbas, ad nruḥ ɣer Belɛebbas. Il a lâché un mot deg yiwet n l'émission, peut-être le mot-nni yezmer ad ixleq les problèmes tura ma ruḥen les Non, xaṭi, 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 ur umneɣ ara. Sliɣ-as i wayen d-yenna, sliɣ-as i wayen d-yenna, yeɛni d-yenna normal. Yenna-t-id, yenna-t-id lḥaqiqa, c'est pour défendre un peu son équipe. Yenna-yak ur ttawiɣ ara un joueur dans une équipe, attan nettat tleɛɛeb difficilement, c'est-à-dire tleɛɛeb la relégation. Donc yenna-yak amek ara d-awiɣ un joueur dinna, ma joueur-agi d lɛali. Ihi ad yessali l'équipe-ines déjà. Tfehmeḍ amek? Mais ur yexṣir ara wawal, xaṭi, ur d-yexṣir. Win iɛeqlen, win iɛeqlen, ifehmen, yettmuqulen lumuṛ, exact. Lumuṛ ad yefhem lehdur-is. Ajewwar n 200 melyun, d ujewwar n 50 melyun neɣ n 40 melyun, wala ajewwar n 40 melyun acu ixeddem par rapport ar ujewwar n 200 millions. Absolument. Beṣṣeḥ, il a raison, ma kan. Beṣṣeḥ, mačči akk ɣas ad fehmen akken, le moment-nni, d plus, d système n lɛibad ileqqmen lehdur. Axir ur t-id-yeqqar ara u xlaṣ. Axir ur t-id-yeqqar ara le moment-nni, bon, anef-as i la saison, ma tekfu la saison, ad d-iban kullec. Voilà, d ṣṣeḥ, tanemmirt-ik. Ma tekfu la saison, voilà, ad d-iffeɣ le bilan. D acu ṣerfen deg useggas, ad afen belli JSK tṣerref lxir par rapport à les autres clubs, rien du tout. Oui. Les joueurs ur ttwassnen ara, lḥemdullah, uɣalen ttwassnen. Les joueurs llan Ufus balak kul yiwen d acu, ttwazedmen yakk di JSK. Nekk la professionnel تاع الصح, yeɛni win ṣṣeḥ. Donc, d lweqt ad d-isbanen ayagi. Eh ben, hada ma kan. Ya xuya, nettmenni, yeɛni, tazmert tameqqrant. Mačči d, ur yeshil ara acu xeddmen, ur yeshil ara. Mačči d kan, neṣṣaḥ, aḥna tkafaḥ, Rebbi ad ten-iɛiwen. U c'est un plaisir, ruḥ, aql-aɣ vraiment ira-yaɣ-d ṛṛuḥ, ira-yaɣ-d ṛṛuḥ, neṣṣaḥ. Wellah, mi Muḥ, kul yiwen d acu, nekk d yiwen ad xemmimeɣ acu ara xedmeɣ. Ayen zemreɣ ad xedmeɣ i tmurt-iw, c'est un plaisir. Absolument. Yessenker-aɣ-d ayagi. La, d awal lɛali i d-tenniḍ. Tanemmirt-ik. Bon courage, ad ǧǧeɣ wid ad d-yessiwlen, ad sɛun lweqt ad d-hedren yid-wen. Inchallah, tanemmirt. U c'est un plaisir, ɛemmi Muḥ, u yeɛṭik ṣṣeḥḥa daɣen i lxedma-k. Xas meqqreḍ, aql-ik-id ad tettnadiḍ ad txedmeḍ ayen yelhan. Inchallah. U vraiment, c'est un plaisir. U nekk akka, Leqbayel akka, lḥemdullah. Lḥemdullah, lḥemdullah. Ad t-isdum Rebbi. Tanemmirt-ik. C'est un plaisir mi lliɣ nekk d Aqbayli. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Leqbayel akka si zik akka, dima ttnadin ad xedmen ayen yelhan i tmurt-nsen. Bien sûr, bon courage, ɛemmi Muḥ, bon courage i JSK. Ala xir. Ṣaḥ, ṣaḥ. Allô? Allô? Azul fell-ak a Dda Muḥend Saɛid. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Ça va cwiya? Ça va, aql-aɣ, lḥemdullah. I kečč, ça va? La, ça va, kihna Rebbi a Dda Muḥend Saɛid. Amek, ça va, adfel neɣ d iṭij? Wala ruḥeɣ armi d taddart ass-akini, walaɣ-d adfel. Ah oui, mbeɛd ad wen-id-sɛeddiɣ des images. La, la, dinna deg Buzgan, a Dda Muḥend Saɛid? Buzgan, voilà, Buzgan, dans un village de Buzgan, qqaren-as Sidi Ḥend Waɛli, Ayt Mizar. Yella udfel, yella udfel, la, ǧǧiɣ takeṛṛust i ukessar, uliɣ ɣer taddart. Parce que ur zmireɣ ara ad aliɣ s tkeṛṛust, ma ulac, je risque ad weḥleɣ, neɣ, c'est-à-dire, c'est une seule voie, pour les secours. Janvier, la tempête tameqqrant i d-nnan waqil. Ah oui, ah oui, ah oui. Janvier, hein. Eh, balak ad d-tuɣal, balak ad d-tuɣal am tin n février, voilà. Ah, wa ad d-tuɣal. Wala d-iṣubb tagi mliḥ a Dda Muḥend, waqil 300 à 400 mètres. Ah, ma ṣubb dakini, ma ɣad teṭṭef Tizi Uzzu. Dinna ad wen-id-awiɣ les photos dakini, rapide, presque en direct. Meɛna-k a Dda Muḥend. Iwa, ass-agi a Dda Muḥend Saɛid, tadwilt-agi ɣef wacu? Ulac, nettkemmil nhedder ɣef kul ḥaǧa, ɣef Yennayer, ɣef la JSK, ɣef l'USM Belɛebbas, prochainement, hder-d ayen tebɣiḍ. Melmi leɛben, lǧemɛa neɣ ssebt a Dda Muḥend Saɛid? Wellah, mazal ur xzireɣ ara pour l'USMB, i lweqt ara leɛben, normalement, ass n ssebt, neɣ wellah ma ẓriɣ. Ur xzireɣ ara. Ur xzireɣ ara, mazal. Awa, ncallah ad rebḥen dinna a Dda Muḥend Saɛid, zemren ad rebḥen. Ncallah, ncallah. Normalement, parce que Belɛebbas, il est classé à la 13e place. 13e, yesɛa problème cwiya, ruḥen-as akk les joueurs-nni. Ur ttwaxellṣen ara. Lmuckil-nsen ur ttwaxellṣen ara. Faut profiter, xaṭer, voilà. Xaṭer zemren, ncallah, ad nawi championnat a Dda Muḥend, ma nkemmel akkagi, tma akkagi tura JSK tesɛa la pression, la pression ɣef l'USMA. Oui, ma texṣer l'USMA. Même l'USMA tkumaṣi, mcam, tkumaṣi, yeɛni, déjà texṣer deg stade contre Sṭif, après, texṣer deg Tajnant, donc, ouais. Ncallah JSK. Mais JSK daɣen ilaq ara daɣen teṭmeɛ aṭas. Faut se concentrer, faut, akken d-nenna, il faut gérer match par match. Oui. Ah oui. Il faut essayer de récolter le maximum de points. Oui. Mais la deuxième place, c'est bon pour participer à la compétition africaine, la Ligue des Champions, c'est important là. Oui. Lakin JSK, ça fait là-bas depuis 2010. Absolument. Atan Belɛebbas, bon, akid fka kan une information, mais je l'ai pas bien vérifié. Donc, l'USMBA Belɛebbas contre la JSK, ce sera samedi, ɣef 4 tmeddit, samedi 19. Ah, lɛali, bon match. Voilà. Xaṭi, nekk, stade lɛali, Belɛebbas aussi. Mais JSK tḥemmel stade, les grands stades-agi. Ouais, ouais. Učči, ḥemmel le gazon, il n'est pas habitué au tartan. Ah oui, le tartan, cwiya. Mais c'est un grand joueur, hein, c'est un grand joueur. Aṭas i ɣelṭen deg-s. Ah, wa, učči-nni, Dda Muḥend, wa, xemmen, yeɛni, Farǧa, la chaîne télévision A3. Ah ouais, c'est un grand joueur, učči-nni. Il est très dangereux. Très dangereux, mi ara d-yeɣli avec une équipe. Yesɛa les qualités, yesɛa contre la balle, il est dangereux la défense. Il est imprévisible. Exactement. Il est surtout imprévisible. Mi ara yelɛeb, imi ara t-id-yaweḍ uballon. Muqel a Meḥmud. Imi ara t-id-yaweḍ uballon učči, ur teẓriḍ ara kečč ad tebnuḍ, ad tebnuḍ. Ad t-id-yeṭṭef, ad t-isers ar lqaɛa, ad t-yebluki. Netta dɣa ihegga-yas déjà ar wanda ara t-iḍegger. D ṣṣeḥ. Ah ouais, c'est un grand technicien. Voilà. Xaṭer mazal daɣen, xaṭer netta daɣen, ki d-yenna akkenni Naṣer, yesɛa problème, balak l'anglais. La tactique de jeu. Ilaq-as, ki d-yenna akka Naṣer, ilaq-as des cours akka en français. Bac ad yefhem message l'entraîneur, les joueurs. Xaṭer ki d-yenna akka c'est un anglophone, c'est difficile bac ad s'intégrer le groupe, c'est difficile. Déjà, ça même commencé championnat, c'est 4 mois. Ouais, 4 à 5 mois, donc c'est insuffisant pour s'intégrer dans le groupe. Et quand même, il a fait des gros matchs contre CRB, contre le MCA, contre la passe décisive, il a marqué. Donc, il a quand même encouragé. Bien sûr. Ah oui. Il faut encourager les joueurs, là, Anis, la fin d'année, il va marquer beaucoup de buts. Inchallah. Tanemmirt-ik, atan tewweḍ qrib 6 dqayeq. Salam fell-asen akk merra dinna, Leqbayel anda ma llan. Tanemmirt-ik a Meḥmud. Ṣaḥa. Aya, ɛla xir. Ṣaḥa. Alu, anwa i d-yessawalen? Lɛeslama. Allah yesselmek a gma, labas, bxir? Ça va, lḥemdullah. Anwa? Anwa? Di Sṭif, di Sṭif kan nessawal. Anwa? D Ɛli. Ɛli. Di Sṭif. Ɛli. Di Sṭif. Ɛli Uzlaf. Lɛeslama-k, lɛeslama-k a Ɛli. Ça va? Wallah, labas, wallah, lḥemdullah. Wallah, ar s-nejmeɛ xeṭṭer tefreḥ merra. Eh ben, lḥemdullah, imi tferḥem, nefreḥ akkit, bien sûr. Wallah, ar nefreḥ. Malgré tout, neḥṣel deg ubrid, bṣaḥ ndifili, nefreḥ. Umbeɛd teqqlem ar deffir, tufam-d abrid amek i teqqlem? Neqqel, neqqel, tsemma yezdi cwiya ubrid, neqqel. Eh ben, très bien. Abrid-nni, ncallah. Abrid-nni, ncallah, d lmatch akken n winna. Lmatch akken n Ɛin Mlila. Voilà, mi ara d-truḥ Ɛin Mlila ar dakini, ncallah ad tḥeḍrem daki yid-neɣ. Ncallah, ncallah, Rebbi ad nḥeḍer din-wen, ad nxedem tameɣra. Ah, bien sûr, ah oui, ncallah. Ncallah ad terbeḥ avec un très bon score. Ncallah, ncallah. Voilà. Sidi, waqila yella ujdid din deg la JSK. Wallah, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ass-agi nekkini ruḥeɣ am taddart, wallah ma ẓriɣ qu'est-ce qui se passe akk. Ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ. D acu n ujdid, d acu n ujdid i tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Bɣan ad d-iniɣ joueur waqila lɛali mliḥ, joueur i d-iban ara, mais Ah, pour le moment, ur d-yeffiɣ ara kac ḥaǧa officiel, hein? Ah, ur d-yeffiɣ ara officiel. Ur d-yeffiɣ ara officiel. Mazal d yumayen waqila, mazal d azekka. Mazal d azekka ad d-ibin ma d-awin neɣ xaṭi. Ah. Ncallah, bɣiɣ ad xedmeɣ, bɣiɣ ad xedmeɣ les joueurs, bɣiɣ ad xedmeɣ kayen fête, sɣur-i nekki. Ah, bah, d lɛali, d lɛali. Bɣiɣ ad xedmeɣ nekki, ad nɛerḍeɣ kac hôtel, neɣ kac restaurant, ad xedmeɣ imensi, neɣ lfavur, neɣ. Anda, dinna ɣur-wen? Ah, d ɣur-neɣ, neɣ ɣur-nwen, ma d-asen Qsenṭina, ncallah ma d-asen Qsenṭina, ad xedmeɣ dinna Tizi Uzzu. Akken k-yeɛǧeb, ma tebɣiḍ, ad nxebber ɛinat, ad sen-fkeɣ nnumru-inek. Ad sen-fkeɣ nnumru-inek, ad k-id-ssiwlen, ad sen-tessiwleḍ, ad temsawalem, d lɛali. Imi ara nruḥ ar Qsenṭina, ma yella sen-txedmeḍ tameɣra, d lɛali, pourquoi pas. Ah, txedmeḍ tameɣra. C'est-à-dire, ad sen-txedmeḍ imensi, akka ad ten-tceččeḍ, c'est ça? Kečči ad taseḍ did-sen. Wallah, ma ẓriɣ, ur umineɣ ara, nekk ur ttdeplasiɣ ara, ɛegguɣ, d amɣar nekkini. Ah, truḥeḍ dinna Tizi Uzzu. Ah, bah, ma txedmeḍ si Tizi Uzzu, d akka nruḥeɣ, d akka ay d-tessiwleḍ, ad nruḥeɣ. Ncallah, ad telḥeq-asen message wa. D'accord. Ah, ad xeẓreɣ nnumru-inek, ad t-enregistriɣ, Melmi tebɣiḍ ad sen-txedmeḍ tameɣra-yakini, ad ten-nxebber. Ncallah ya Rebbi. Voilà. Aya, ncallah. Eh ben, tanemmirt-ik a Ɛli, merci mi d-tsawleḍ. Ṣaḥa, ṣaḥa kunwi. Ṣaḥa, bslama. Ṣaḥa. Allô. Allô, axir a xali Mu? Ah, xir, lɛeslama. Aniwa? Ça va. Amek, ça va? Aniwa? Ça fait longtemps, là, tḥebseḍ ayen, parce que à certain moment tḥebseḍ tadwilt-agi-inek. Non, non, nkemmel, xaṭi, aql-aɣ mkul ass, mkul ass tili yiwet tedwilt, y a pas de problème. Ah oui, la, acqar ad tḥebseḍ, ad tḥebseḍ. Aywa, d Lɛerbi i d-isawlen, yak, d Lɛerbi. Ala, mais Si Muḥend Akli, Si Muḥend Akli. Si Muḥend Akli, ansa d-tessawaleḍ akken, Si Muḥend Akli, Allah tsuɣ. Aql-i ssawaleɣ-ak-id i Melun. Melun. 60 kilomètres de Paris. Ah ben, lɛeslama-k, Si Muḥend Akli. Ça va, vous allez bien? En direct? Ah ben, non, c'est enregistré, mazal le direct. Le direct ad yuɣal le mois de février. Ah, d'accord, d'accord. Tura, on enregistre bark, umbeɛd le lendemain, il y a l'émission. Voilà, akka i wen-id-nniɣ ad tt-nexdem. Ça fait, est-ce que yezmer ad s-nesli? Bien sûr, bien sûr. Bien sûr. Inchallah, mačči thedder ass-agi? Ah ben, nehder-d ɣef kullec, nehder-d ɣef Yennayer, nehder-d ɣef la victoire la JSK contre le MOB. Umbeɛd diɣen le match akini i d-itteddun contre Belɛebbas, ass n ssebt waqila. Voilà. Inchallah, inchallah. De toute façon, le match-agi contre Belɛebbas, ad yili lḥaǧa lɛali, inchallah. Wallah. U yerna xedmeɣ des vidéos, xedmeɣ des vidéos déjà f le match-agi le MOB, lɣaci, les supporters qqimen tranquilles, ça me fait plaisir aussi. Oui. Ur sliɣ ara kra n ccwal, yeɛni, ur sliɣ ara akk, yeɛni, la violence di stade. Ah ouais, non. Stade, ça fait plaisir. Absolument. Ah ouais, normal. Très bien. Uya Crif Mellal, uya Crif Mellal yekcem yeqqim yid-sen, il est gradé. Yeqqim gar supporters MOB neɣ widak n JSK? Wid n JSK, enfin, les supporters en général, le virage-nni. Voilà. Eh, tranquille, tranquille, inchallah, tranquille. Ah, ça s'est bien passé. De toute façon, xedmeɣ la vidéo sur YouTube, wali-tt, ad teẓreḍ acu i d-nniɣ deg-s. Ḥaǧa lḥwayeǧ lɛali akk i d-nniɣ akk. Ah, bien sûr, ad tt-nwali, ad tt-nwali, a Si Muḥend. Aṭas i tt-iwalan lɣaci, yeɛni, ah. Eh ben, très bien, ad tt-nwali, nexẓer. Ama yi-tt-id-tceyyɛeḍ, ad tt-diffusiɣ. Ad tt-id-ceyyɛeɣ, inchallah, ad tt-id-ceyyɛeɣ, ma tebɣiḍ ad tt-id-ceyyɛeɣ, ad tt-id-ceyyɛeɣ. Ceggeɛ-itt-id, mais ḥader kan, sinon mbeɛd les droits d'auteur. Ah, ouais, jamais de la vie, ah, ouais, jamais de la vie. Le problème. Le problème. Xaṭi, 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 ah, ouais, xaṭi. D kečč i d-ifilmin neɣ xaṭi? D kečč i d-ifilmin? Mačči d kečč. D kečč i d-ifilmin neɣ tewwiḍ-tent-id? Tewwiḍ-tent-id anda nniḍen, les images? D inu la chaîne-agi i d-ifilmin iman-iw. Amek? I d-ifilmin iman-iw, d uportable-inu, filmiɣ di la chaîne-inu. Ah oui, tḥeḍreḍ dagi le stade? Non, mačči le stade. Dagi da, wa hedreɣ dagi kan di Fransa, hedreɣ ɣef le match-nni. Ah, thedreḍ, ah oui, très bien, très bien, d'accord. Eh, d'accord. Ah, wa hedreɣ ɣef le match-nni, nniɣ-as ad teqqim tranquille, nniɣ-as aql-aɣ yiwet tmurt, nniɣ-as le MOB n Bjaya, JS Bjaya, nniɣ-as ilaq ad teqqim tranquille, nniɣ-as d ccwal diri, nniɣ-as bac ur heddren ara fell-aneɣ lḥaǧa n diri, quoi. Eh, ad tt-nwali la vidéo-yagi d acu i d-tenniḍ akkit, ad nẓer ce qu'on peut voir. Voilà, truḥeḍ kan ar Vive JSK, ad tt-id-tafeḍ. D'accord. Ma ad tt-id-ceyyɛeɣ, de toute façon, ad tt-id-ceyyɛeɣ ɣer ula d Viber, ad tt-id-ceyyɛeɣ. Eh ben, très bien, ṣaḥa, merci. Voilà. Merci. Hedreɣ-d la vidéo i iɛeddan diɣen, parce que xedmeɣ toujours, atan nuɣ-d les billets bac ad nruḥ dagi ɣer le match Red Star akked, dinna ad filmiɣ, dinna ad filmiɣ en direct, dinna ma yebɣa Rebbi, inchallah. Eh, non, nekkni, teẓriḍ, nekkni, a Si Muḥend Akli, nekkini ce qui m'intéresse, ma tebɣiḍ ad aɣ-d-tceyyɛeḍ les vidéos, les gens i d ur d-temlileḍ dinna, ad ɣ-tent-id-tceyyɛeḍ, ad tent-ndiffuzi la chaîne-agi-nneɣ. Voilà ce qui m'intéresse nekkini. Kul yiwen ixdem i la chaîne-ines. Bayinat, ce que je voulais dire. Ma yili lmatch, xaṭer nekkini xeddmeɣ. Mais le match-agi n Poulet n Red Star, ad ruḥeɣ ɣer winat, ad k-id-ceggɛeɣ la vidéo en direct après. Ceggɛeɣ-id vidéo akka, qu'on peut diffuser, mais ma tdiffuziḍ si la chaîne-inek, ur yi-tt-id-tceggɛeḍ ara, parce que ma ulac daɣen ad nekcem les questions de droit d'auteur, ça peut avoir des problèmes. Ah, d'accord. Voilà. Ah, d'accord. Allez. D'accord. De toute façon, le match-agi n Red Star, ad nruḥ, nxeddem dagi groupe. Ah, bien sûr. Nuɣ déjà les billets, znuzuyen-ten dagi, di Carrefour, Carrefour. Ah, c'est bien. Carrefour, akk réseau habituel, akk znuzuyen, dayen, commencé lbiɛ. Eh ben, très bien. Merci, mi d-tsawleḍ. Merci, aql-aɣ tura nlimiti win i d-yettintervenin, 5-6 minutes, barakat. Aql-aɣ qrib ad naweḍ 6 dqayeq. 5 minutes, c'est bon, à la prochaine, inchallah. Ah, d'accord, a Si Muḥend Akli. Aya, bqa ɛla xir. Aya, ɛla xir. Salam. Tura, ma tebɣam ad nwalit kra n ttṣawer n tejmilin i yuɣalen i yileɛɛaben iqdimen n terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel, la JSK, ileɛɛaben yewwḍen leɛfu Rebbi, ad ten-irḥem Rebbi, wikini d Ɛmer Ḥawcin, Ḥusin Gasmi akked Ḥemmani Nabil. Ad nwalit ttṣawra-kini i d-newwi deg unnar umenzu n novembre, uqbel ad d-tili temlilit gar terbaɛt ilemẓiyen n Leqbayel akked tin n Bgayet, neɣ le MOB de Béjaïa. Ihi, ad nwalit ttṣawra-kini. Ur ttaẓut ara ar zdat, ma tettaẓem ar zdat, on va naẓ akk ar zdat. Kul yiwen il reste à son niveau. Remise par le président de la Donc, c'est pour la famille Hamchi, c'est quelqu'un qui a tant donné à la JSK, il a la JSK dans son cœur, lui et sa famille, et c'est le numéro 5. Ahmed Hamchi, Et c'est fini. يا الشيخ، بعد، بعد. Hamani qui portait le numéro 19, le buteur attitré à la JS Kabylie, à Ferhat Avec Voilà. Nous avons la direction à honorer trois grandes figures. Ahmed Houcine, qui n'est plus à présenter, qui a tout donné à la JSK, et deux avant-centres de pointe, Nabil Hamani, Houcine Kasmi. Ad nfak tadwilt n wass-akini s kra n ttṣawra-kini n udfel sufella idurar n tmurt n Leqbayel, idurar neɣ adrar n Ǧerǧer, d win n At Ziki, d win n Criɛa tama n Buzgan, d imekwan nniḍen ara d-twalim. Nettmenni ad wen-ɛeǧbent ttṣawra-kini i wen-id-newwi akka, i d-nesɛedda s lmusiqa-yakini ḥlawen.